Ok, mi gente, hoy vamos a ver cómo eliminar el ruido de fondo de los audios, de la grabación. Cuando tú grabas, ese ruido que queda entre los silencios que hace, eso es lo que vamos a eliminar con dos sencillos pasos. No tienes que calcular nada, no tienes que estar colocando puertas de ruido ni spliteando los ítems. Dos pasos sencillos. Insertas el plugin, le das una casilla y ya te registra el ruido. Entonces vamos a ver cómo hacerlo tan fácil como suena. Con un plugin gratuito lo puedes usar en Cubase, FL Studio, en Pro Tools, en Studio One, en donde quieras. Entonces ya te voy a decir cómo es esto. Vamos a insertar una pista de audio. Vamos a colocar aquí prueba de ruido. Listo. Vamos a agregarle un color, por simple estética. Y ahora, si yo coloco la monitorización acá y no digo nada, todo ese espacio que se ve acá cuando yo no hablo es ruido. Eso es lo que vamos a eliminar en la grabación. La señal va a seguir teniendo ruido, pero en la grabación, cuando esté plasmada, no se va a ver. Entonces, vamos a grabar un pedazo del ruido para tener una muestra de lo que es el ruido nada más. Entonces vamos a colocar a grabar y no vamos a decir nada ni vamos a hacer ningún ruido. Listo, con eso basta. Entonces todo eso que tenemos acá, miren, toda esa parte es ruido. Vamos a hacerle un poco de zoom. Tenemos muchísimo ruido. Entonces, si yo lo reproduzco, quitamos la monitorización y lo reproduzco, suena horrible, patético. Entonces, ¿qué vamos a hacer? Vamos a hacer un insert. Vamos a insertar un plugin que se llama Reappear. Lo voy a dejar el link en la descripción. Viene con un pack de plugins de Reaper. Entonces, esta es la interfaz. Esto es lo que te vas a encontrar al principio. Simplemente vamos a darle Mode. Donde dice Mode lo vamos a cambiar a Subtract. Y vamos a marcar esta casilla que dice Automatically Bold Noise Profile Enable During Noise. Vamos a marcarla y vamos a reproducir el ruido. Ahí él ya detectó el ruido y la parte roja es la parte que está anulando el ruido. Simplemente detenemos, desmarcamos la casilla y ya está. Ahora vamos a reproducirlo sin el plugin y con el plugin para que puedan ver la diferencia. Sin el plugin. Y ahora con el plugin. Listo. Este plugin funciona para cualquier DAO. Se va a ver exactamente igual en cualquiera que uses. Y es muy sencillo, es muy rápido, 100% recomendado y es gratis. Entonces, para que no tengas más ruido blanco en tus audios. Si te gustó, por favor, dale like y comenta. Suscríbete si te fue de ayuda y compártelo con tus amigos, el que tenga problemas de ruidos blancos en sus audios. Un saludo, mi nombre es Cian y nos vemos en un próximo video. Bye.